konsolidasaun ba dame. Dame ne'ebé ita moris ohin loron iha Timor-Leste, la moris husi dekretu, no mós la mantein nia an rasik. Ne'e konstrusaun loroloron. Halo husi eskola konkretu sira. FALINTIL moris atu liberta territóriu. F-FDTL ohin loron eziste atu konsolida liberdade ne'ebé liuhusi estabilidade, dixiplina no servisu institusionál. Tranzisaun ida-ne'e husi ezérsitu gerrilleiru ida ba Forsa Armada modernu, profisionál, ne'ebé serví eskluzivamente ba pátria. Ne'ebé ne'e rasik hanesan aktu ida ita harii dame nian. Iha semana hirak ikus ne'e, ita hala'o jornada ba fatin sira ne'ebé ita-nia povu terus ba, hodi fó omenajen ba mártir sira no halo rekonsiliasaun entre ema moris ho ema moris. Ita aprende katak Estadu dignu ida la umilla nia erói sira, nein moris ka mate. No katak rekonsiliasaun tenke prátika loroloron liuhusi respeitu mútuu. Ha'u la'ós iha ne'e atu hatudu liman ba ema ida. Maibé ha'u fó hanoin ba ita-boot sira katak dame mak responsabilidade koletiva ne'ebé pertense sidadaun sira fardadu ka no akadémiku sira, ba ukun-na'in no estudante sira.